zoo na, ntawm no hnub no peb cov phooj ywg rov qab haus cawv ua ke dua, ib sij haus cawv ib lwm xwb. Tib co laib nkaus xwb. No ces hais kiag cov laib nkaus xwb na. Pab laib os. Ces kuj muaj tsis coob thiab, muaj li 20 ntau leej ntawd xwb. Ib co laib noj haus ke. No kuv yog tus tias koj hais lawv kiag ntshe tsom tsis pom kuv li, tsom pom yus phooj ywg. Cov zaub noj ces peb noj ces kuj noj li no na. Kua dis, nqaij dev, zaub, cawv, kua txob ntswg. No ob tsum ntxiv. No tag nrho ces tawm rau no ntsia.